a bhuachtaint dóibh. Mar sin, an cluiche, an méid a chonaiceamar den chéad scór ansan aige Luke Ward chun Cill Mochuda na Crócaigh a chur chun cinn ansan ach do bhí freagraí aige Cumann Mhaidhc Graham is bhíodar ag obair dhó, pointe álainn ansan aige Shane Walsh chun iad súd a chur pointe chun cinn san ochtú neomat ach Conor Glass do chríochnaigh an Gleann an-láidir sa chéad leath. Den aon scór deireanach bhíodar 5 cinn de phointí chun tosaigh um an dtaca san. Scór aige Cathal Mulholland. Bhíodar 7 gcinn de phointí chun tosaigh fén dtráth san ach do tháinig an teacht aniar agus an scór san chun Cill Mochuda na Crócaigh a tharrac thar n-ais sa chluiche. Eunan Mulholland tar éis do Chathal an bheart a dhéanamh d'aimsigh siúd scór ach do chuadar tréimhse maith fada ansan gan scóráil. tréimhse inar dhein Cill Mochuda na Crócaigh raic. Shane Walsh ag tabhairt fé phointe cheapamair ach ag pasáil chomh fada le Hugh Kenny a bhí sé. Andy McGowan ansan ach b'in é an botún, sin é an cor cinniúnach. An bhróig curtha isteach aige Conor Glass, críochnaithe mar chomhrac cé gur aimsigh Shane Walsh cúl go raibh smut den ádh leis ceart go leor agus bhí seans eile acu ina dhiaidh sin. Ach sé críoch agus deireadh na mbeart ná go bhfuil Cumann Watty Graham ón nGleann cáilithe. Danny Tallon an té is mó scór le 5 cinn. Bradley arís. Tá siad ann.